Kyo'ya mesela işte onu ben biraz daha böyle kirli konuşurdum. Beyblade'i hatırlayanlar bilir. Hafif kötümser bir karakterdi. Ee, Bilmiyorum, böyle kalın tipler falan da konuşmuşumdur belki. Yaşlı adam konuştum bazen böyle karikatürize işlerde. Ee, işte Kral Şakir böyle konuşuyor. Evet, beyaz şapkalı korsan olacağım falan. İşte bunun biraz daha incesi ve dişlek olanı da tabii ki köstebek boyu arkadaşlar filan. Ne bileyim, böyle şeyler yaptık işte, böyle şaklabanlıklar. Yok haşa. Mıncır'ın neydi? Orada bir iki tane hep böyle şeyin sonunda, Çok canım kardeşimin sonunda. böyle kedi birazcık böyle mıy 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 falan, her şeyden şikayet eder falan. Evet, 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 evet. Aynen öyle bir şeydi. Hatırladığım kadarıyla Orada bir şeydi. orada Gazanfer Ündüz'le Evet. çalıştınız değil mi? Evet, Ya, Gazanfer. ne muhteşem sestir o da. Ben çok severim kendisini. Saygılar, sevgiler sunarım canım abime. Saygılar. Evet, gerçekten çok değerli bir abimiz bu piyasada.